Podgorica će dobiti prvu tramvajsku liniju koja će spojiti Tološe sa starijim aerodromom u Koniku. I ukoliko struka kaže da je to moguće, za 5 do 10 godina mi na ulicama Podgorice možemo očekivati da vidimo i tramvaj. Će se ovo ljudi? Podgorica. Dobri snovi. Ali se umoriš. Vi ste. Složit ćete se sa mnom, crnogorska politika je prožeta bajkovitim obećanjima koja se nikad nisu ostvarila. I zaista, Podgorica je grad koji kuburi sa jednim velikim problemom koji sputava njen dalji razvoj. A to su saobraćajne gužve. Iako je vjerovati nekim političarima, tramvaji su jedno od rješenja za taj problem. Da li bi šta doprinjelo uvođenje ovih čuda na šinama? Kuda bi se oni kretali i koliko bi to sve koštalo? Saznaćete i više u ovom video zapisu. Tramvaj je električno vozilo koje, makar u teoriji, treba da vi omogući da bez mrcvarenja u saobraćajnim gužvama stignete na ciljano odredište. Idealan je vid gradskog prevoza za kratke i srednje udaljenosti, ima dosta stajališta i omogućava dobru povezanost gusto naseljenih dijelova grada koji su namijenjeni pješacima. Tramvaj se zbog svoje neuporedive efikasnosti i malog otiska ugljenika smatra odličnim izborom za okosnicu javnog prevoza. Iako na prvu loptu cijena izgradnje infrastrukture sa nulte tačke djeluje papreno, dugoročno se može isplatiti. Održavanje trasi vozila nije komplikovano i ne iziskuje česta ulaganja. Još ako se kupe kakva novija vozila koja što izgledaju dobro, ne koriste puno struje i čak se na kratkim dionicama mogu kretati bez pantografa. Ako je ta struja koja napaja tramvaje proizvedena obnovljivim izvorima električne energije, to tramvaj čini odgovarajućim prevozom za 21. vijek. Ukoliko se desi kakav kvar na trasi, moguće je vršiti popravke u toku noći kada ova vozila ne saobraćaju. I možda najvažnije od svega, tramvaji prevoze više ljudi nego li jedan prosječan autobus, dok jedan plavi, slatki mali autobus kojeg možemo vidjeti na ulicama glavnog grada preveze oko 60 putnika, jedan stariji tramvaj može bez problema da smjesti preko 150, a noviji i preko 300 osoba, bilo stojeći ili sjedeći. Podgorica djeluje kao odličan grad za uvođenje tramvajskog saobraćaja zbog povoljnog terena i relativno širokih i pravih ulica. Ali kako nikakav konkretan plan ne postoji, nemoj da se prepirujemo, ako ti fino kažem da nemam, onda nemam. Rado sam izgubio sat vremena svog života zamišljajući kuda bi ovo čudo na šinama išlo. Prva linija bi bila duga 5 km i počinjala bi na okretnici stari aerodrom. Tramvaji bi se kretali krajnjom desnom i lijevom saobraćajnom trakom. Kako se prođe bulevar Pera Četkovića, nailazi se na prve prepreke u vidu uskog i niskog podvožnjaka ispod pruge, a ne dugo zatim i glavne raskrsnice na Draču. Kao neko ko je kratko živio na Koniku, i dalje imam PTSD od ove dionice. I ništa jednostavnije nije do mosta Blaža Jovanovića. Moralo bi se dosta toga raskopati i po koje drvo isjeći da bi tramvaj imao uopšte gdje da se kreće, a skidam kapu onome ko uspije da smjesti na mostu predizborne tramvaje, automobile, taksije, autobuse, pješake, bicikliste, jer ja tu ništa Ne razumijem. Dalje bi već bilo lakše, makar do bulevara Georgea Washingtona, zbog postojanja treće trake trenutno namijenjene samo autobusima i taksijima. I eto, do sada nije bilo nikakvih problema u vezi sa njom. Nadalje, s obzirom da su blok 5 i 6 planski građeni, ne sumnjam da bi se lako našlo mjesta i za tramvaje koji bi svoj imaginarni put završavali na okretnici Tološi. U paralelnom univerzumu ovo bi bile sve buduće podgoričke tramvajske linije. Da li bi tramvaji uopšte mogli da se smjeste na podgoričkim bulevarima? Tramvajske šine mogu biti široke od 600 do 1700 mm, ne uključujući ovo bogohuljenje na gumenim točkovima koji za mene nikada neće biti tramvaji. Ovdje u Varšavi šine su širine 1,435 mm,
što bi u Podgorici na nekim mjestima zauzelo i više od pola saobraćajne trake. Da, ja sam ta manita osoba koja je mjerila širinu podgoričkih avenija. Stoga bi bolje bilo ugledati se na Beograd, ono krug dvojke, ili Zagreb, Dođi, Furger. gdje tramvaji saobraćaju na kolosijeku širokom 1 metar. Ukupno. Tako da tehnički gledano nekako je moguće uglaviti šine ako bi se sve dobro isplaniralo. Ipak, najveći opuč u vezi tramvaja i izgradnja same infrastrukture Podgoričanima, mada realno svim Crnogorcima, bi jedan ovakav projekat zagorčao život, jer bi u suštini cijela trasa izgledala ovako. Ovaj poduhvat bi morao da se radi po dionicama i nadam se po sve Podgoričanke i Podgoričane ne odjednom. Ako je sudeći po idejnom projektu Demokrata i URE pred lokalne izbore 2018. godine, tramvaj bi dijelio bulevarsku traku s autobusima i taksijima. Također, dijelio bi istu traku i na skretanjima s automobilima, što bi značilo da bi oni često zaglavljivali u gužvama. To jel te malo obesmišljava samo njihovo uvođenje. U idealnom svijetu tramvaj bi imao svoju zasebnu trasu i bio bi u potpunosti nezavisan od drumske infrastrukture, kao što je ovdje to slučaj. U gradu Podgoricom bi se to moglo izvesti ako bi se tramvaj kretao između bulevarskih traka. Ali tako nešto bi bilo nezamislivo, jel te? Jer bi zahtijevalo sječu više decenijskih stabala pluća Podgorice. Gnjev i prezir koji bi buktali iz očiju i iz usta svakog Podgoričana, ali i ekološkog aktiviste, bi definitivno spriječili samu pomisao na tako nešto. Tako da, ako bi se ikad gradila tramvajska infrastruktura u Podgorici, moram priznati da ova predizborna animacija ipak ima neke logike. Također, tramvaji su đavolje teški kao ovaj Pesa Swing, koji bez putnika teži čak 45 tona. E sad, zamislite ga još u špicu punom Podgoričana koji žele, na primjer, da piju Deutsche Hilton. Taj jedan asfalt bi trpio nezamisliv pritisak svakodnevno. Nije baš idealno da autobusi i tramvaji dijele jednu te istu kolovoznu traku. To u mnogome otežava održavanje jedne te iste. Gradska služba u Varšavi muku muči na dionicama ovakvog tipa. Ponekad su primorani da poslije svega godinu dana preslače duboko utabani asfalt. Ne pomaže ni to što bi u Podgorici na cijeloj dužini trase šine bile ugrađene u taj mrčeni asfalt. A da ne pričam da mora da se oformi novo javno preduzeće, projektuje i izgradi depo, održavaju trasa i naponska mreža i vozila, zaposle i školuju vozači, radnici depoa, radnici na održavanju trase, osmisli sistem finansiranja, osmisli sistem naplaćivanja karata. Svi bismo mi voljeli da našu Podgoricu sa njenim mostovima poredimo sa metropolama kao što je Varšava. Mogu se uzeti dobre prakse vezane za upravljanje i održavanje tramvajske mreže i to kako tramvaj integrisati s ostalim vidovima javnog prevoza. A posebno se dosta toga može naučiti o tome kako popularizovati i promovisati tramvaje koji polako ali sigurno postaju jedan od simbola ovoga grada. Bilo bi super vidjeti ovakve šlašteće i moderne tramvaje ulicama Podgorice. Mogli bi čak postati turistička atrakcija glavnog grada željnog istih, ali oni također dolaze uz prelijepu cijenu od 3 miliona eura. Znam, mogu se kupiti na veliko i iscjenkati do neke pristojne cijene, a i realno raznorazni EU fondovi će rado pozajmiti pare za ovakav jedan projekat. A ako bi šćeli ušteđet, mogla bi se kupiti kakva korišćena vozila, ali ona ne donose toliko političkih poena kao ovi lepotani, priznaćete. Samo u posljednjih 10 godina je u svijetu izgrađeno preko 70 novih tramvajskih sistema, što svjedoči o njihovoj popularnosti. Odličan primjer finskog Tamperea, grada koji je vrlo slične veličine poput Podgorice, koji je uveo tramvajske šine, koji je uveo tramvajski saobraćaj i koji je samo godinu dana velikim dijelom zbog toga uspio da duplira svoj gradski GDP. U Tampereu je 16 km trase koštalo tričavih 330 miliona eura.
Zaista je to bio uspješan projekat i može se primijeniti kod nas s obzirom da dosta toga dijelimo sa Finskom. Dobro, na istom smo kontinentu. Ipak, bolje ugledati se na Alžir, naše sredozemne sapatnike, gdje je od 2011. godine otvoreno čak 7 potpuno novih tramvajskih mreža i od tih 7 zanimljiv je primjer grada Uargla koji je manji od Podgorice i gdje je 10 km nove tramvajske pruge koštalo 230 miliona eura. Stoga, uzimajući sve u obzir, a tu mislim i na infrastrukturu i recimo 15 modernih niskopodnih vozila, Podgoričani bi za prvu liniju morali da iskeširaju oko 80 do 150 miliona eura. Ne računajući afere, korupciju i sve što vole mladi. I eto, na kraju krajeva, kao neko ko obožava tramvaje, ne mogu vi dati u potpunosti nepristrasan odgovor da li je Podgorici potreban tramvaj. I tekako bih bio ushićen da vidim ova čuda na šinama kako zaobilaze gužve i omogućavaju dobru povezanost kultnih podgoričkih naselja. Mada, sa druge strane, Podgorica i njeni bulevari sokaci jednostavno nisu predviđeni za ovakav vid transporta. Mnogo toga bi moralo da se uradi da bi tako nešto uopšte bilo moguće, a postoje mnogo brža, bolja i jeftinija rješenja za rebu zvani podgoričke gužve, o kojima ćemo se baviti u nekom od narednih videoklipova. A do tada, ovo je još jedno od mnogobrojnih bajkovitih obećanja koje nikada nisu vidjela svjetlo dana. I eto, sanjajmo dobro, jer možda se neka čuda i dogode. I se možete nadati, ali nemojte mnogo, 1, 2, 3 dana.